I láthair na huaire tá an-éileamh ar mhúinteoirí atá Gaeilge acu chun an Ghaeilge a mhúineadh nó chun ábhar eile a mhúineadh trí mheán na Gaeilge. Anseo i gColáiste na Tríonóide tuigeann muid an t-éileamh sin agus tá muid ag déanamh ár sár-ndícheall chun dul i ngleic leis an dúshlán atá amuigh ansin chun múinteoirí le hardchaighdeán Gaeilge a chur amach chun múineadh sna Gaelcholáistí agus sna scoileanna lán-Ghaeilge. An dream a fhaigheann áit ar an gcúrsa seo, daoine go bhfuil fochéim mhaith acu le Gaelainn, céim 2, 1 nó níos fearr ná san. Bímid dírithe go háirithe ar na daoine go bhfuil ardchaighdeán Gaelainne acu mar teastaíonn sé sin dár ndóigh dos na múinteoirí a bheidh ag múineadh ins na meánscoileanna. Istigh sa mhodúl ar oideolaíocht na Gaelainne foghlaimíonn na mic léinn conas an Ghaelainn a theagasc. Mar sin díríonn siad ar na modhanna foghlama agus teagaisc a bhíonn éifeachtach i bhfoghlaim teangacha agus ar na teoiricí is dócha a stiúrann an cur chuige sa seomra ranga. Bhuel, roghnaíos an cúrsa seo i gColáiste na Tríonóide mar bhí an-chuid cloiste agam faoi. Rinne cairde liom é an bhliain romham agus dúradar gur éirigh go maith leo agus gur thaitin sé leo. Chomh maith leis sin, thaitin leagan amach an chúrsa go mór liom. Thaitin sé liom an bealach go rabhamar ar scoil agus ar an gcoláiste ag an am céanna. Roghnaigh mé Gaeilge mar mhórábhar agus an ceol mar mhionábhar ansin. Dlúthchuid den ullmhúchán múinteoirí is ea an socrúchán scoile, sin an tréimhse a chaitheann na mic léinn amuigh sna scoileanna ag foghlaim na ceirde. Mar sin bíonn deis acu tréimhsí fada a chaitheamh i meánscoileanna ag múineadh na Gaelainne agus tagann comhairleoirí nó feitheoirí chucu ón ollscoil chun comhairle a chur orthu conas an teagasc agus an cleachtas san a fheabhsú. Bíonn go leor deiseanna ag na mic léinn dul i ngleic leis an bhreathnóireacht. Bíonn deiseanna acu anso san ollscoil le mionteagasc nuair a bhíonn siad ag teagasc a chéile istigh sa seomra ranga agus bíonn deis acu féachaint ar na comhairleoirí atá acu amuigh sna scoileanna chomh maith. Mar sin bíonn go leor deiseanna acu dul i ngleic leis an dteagasc sula dtugann siad fé iad féin. Anseo i gColáiste na Tríonóide tá pobal na Gaeilge an-láidir go deo agus bíonn an-chuid deiseanna ar fáil dár mic léinn dul i ngleic leis an gcumas Gaeilge agus chun an Ghaeilge a threisiú agus a fheabhsú fad is atá siad ag freastal ar an gcúrsa MGO. Tá modúl ar leith ar siúl againn sa Choláiste, i Scoil an Oideachais, an Ghaeilge mar Mheán Teagaisc, agus faigheann gach mac léinn an deis an modúl sin a dhéanamh más maith leo. Bíonn an módúl san dírithe ar mhic léinn, ní hamháin atá ag déanamh na Gaelainne mar mhórábhar ach atá á dhéanamh mar mhionábhar chomh maith, nó ná fuil ag déanamh na Gaelainne ar aon chor ach go bhfuil cumas sa Ghaelainn acu. Mar sin, daoine atá ag déanamh eolaíochta agus atá ag iarraidh an eolaíocht, mar shampla, nó an stair nó an tíreolas a mhúineadh trí mheán na Gaelainne, bíonn an deis acu foghlaim conas na hábhair fé leith san a mhúineadh trí mheán na Gaelainne. Mhothaigh mé go raibh an-chuid tacaíocht ann, na cigirí a tháinig chugam. Bhíodar an-dheas, chaith siad go maith liom. Measaim go bhfuil an-todhchaí ann do mhúinteoirí sa lá atá inniu ann, ach go háirithe múinteoirí le Gaeilge. Ní raibh aon fhadhb agamsa post a fháil i ndiaidh an cúrsa seo a dhéanamh agus múinimse an ceol trí mheán na Gaeilge anois, yeah. Agus bhí sé an-mhaith toisc go raibh deis agam an ceol a mhúineadh trí mheán na Gaeilge do mo chéad bhliain anseo. Bhí orainn tráchtas a scríobh fad is go rabhamar anseo, 10,000 focal, agus roghnaíos féin an nasc idir stíl na foghlama agus foghlaim na Gaeilge a thaisceadh. Rinne mé mo thráchtas trí mheán na Gaeilge. Mhothaigh mé go raibh sé go maith cineál an múinteoir a bheith mar thaighdeoir, abraimis, agus gur chuir sé le mo chuid scileanna múinteoireachta. Mhothaigh mé ullamh nuair a bhíos críochnaithe. Ní raibh eagla orm, ní raibh is neirbhíseach níos mó.